Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah berkenan memberikan kesembuhan kepada Anda yang sedang berikhtiar dalam penyembuhan suatu penyakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan Sekar April Channel. Pada video kali ini saya ingin membagikan rangkuman resep herbal GSR dengan narasumber kajian Dr. Zaidul Akbar seputar batuk kering dan batuk basah. Silakan tonton habis video ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa tekan subscribe dan aktifkan tombol lonceng agar tidak ketinggalan rangkuman resep herbal dari channel ini. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Apabila Anda sedang mencari resep herbal lainnya, silakan berkomentar. Insya Allah resepnya akan saya share di video berikutnya. Bila menurut Anda video ini bermanfaat, silakan share sebanyak-banyaknya, karena membagikan ilmu bermanfaat, insya Allah pahalanya akan mengalir sampai di akhirat. Oke, sekian, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.